Sini ketangkai tu no belai ke khaksangai hambai maro, sungno white ham Yapharma Kotor Yapharma Sep ham sungno teman bagai, sung Southern North Baptist Association rok buskangni 8 tarik Februari 2025 sung hokam dodomkai, orobo Mandai Baptist Pastoral Circle ni Gourmani Stadium bo sung mo Panda Kotor Yapharma tangi dongo. O Panda Kotoro sung jo to motha Southern North ni motha ni boro rok poito Yapharma rok 188 church ni members rok orobo Yapharma Wngnai. Tei abno karibo jeng je paine rok gobang ma kereng jangan borok bo obono paine ni sep manai. Ang abon bagai mojorawo belai ke kaituna hambayo sudo mojora ka hamman bagai tei ang ojorawo sini renan mujungo bises kle sini buskango sini logi tongnai rok ni bisingo sini dikon Doniram Deborma president SNBA sini dikon Buddhi Deborma vice president SNBA, abno karibo sini yang ani yak sifajingo Reverend Mongol Deborma, secretary SNBA, di sini Reverend Monmohan Deborma, secretary SNBA, di abno karibo sini bisingo sini central committee ni, joto adong rok sini bisingo dongbayo, abo haike singorwo joto manjang ang sak pangningoi ojorawo joto nai dongnai kajen takokte bukuk songrokno o Panda manjangnan bagai kopok mungnarogo. Belai ke hambai sini kaitor no seng osep kaham taklai bo seng manpika beskang 8 February 2025 seng Southern North Baptist Association ni 187 church ni jo to sini Kristo no poitu klai tongnai ro khabaksa klai dai khathansa klai palke sengo Gourmani stadium o seng Yapharlainai tei senga Yapharmani manai khonoi joto abo seng joto no pabo pailainai tai pailainani bagai o amchaini joto sini tako bukhurok jesa no poitu khlainai borok phanung thun joto no seng oro palke pailai bo mannai tei seng abo haike pailai bo haido seng sini kaitorni samungo o seng Yapharlaimani abono seng thepanani sep mannai aboni bagai obongkha belai keno sini bagai kaisa kaham sep seng bororok kaitorno hambai rwnani musungo tangai himba seng joto manmani aborongkha kaitorni aroni tei seng Bible ni bijabo Malaki bijabo samahai seng no kaitor Yapharnani bagai dagiwo teibo seng Yapharmani no amjogoi nainani bagai sawo jokno hani tailam phiogoi sengno omosukana hamari rwnai abo sini tonnani jaga se mayam se tonglak ba school house tonglak ninai abo haike seng Yapharlaimani bisingtei seng bororok kaitorni aroni hamari yasaknani kaisa seng sep manai tongmani obono joto bororok o sepno yasaktun oro manjak phaitun seng surima bai sini khabai khokbai seng bepak no bini thari surrender khailaiei kaitorno Yapharmani bisingtui khlainai adinni program no charnani bagai seng joto mothani borok no koyo oro manjaknani bagai tei amsaini borok bo haino seng poitu khlaio borok bo sengno chubanai Southern North Baptist Association omo baike white ham Yapharma Kotor Yapharlai tongo aboni bisingtui seng kwbangma hamari bo manai tongo sini association ni kaitorni mungoi samung khlainani kwbangma seng sep manai tongo bises khlai kaitorni kok sini bororokni thani sogiri thani o seng Yapharlaimani obo belai keno samungo chugo aboni bagai phaidi seng jotono palkhe oro manjak laiane o Yapharma Panda o jotono hambai hambai chini kaitorno ang Southern North Baptist Association ni Vice President Buddhi Deborma seng khabai khukbai sini 188 ta mothani joto poito khlainai tai amchoini joto borokno kobogo phainai 8 tarik February Gourmani Stadium o Mandai West Tripura o thayo phaiei जोंबाय बाक्सा
o Yapharma Panda Wngnai Mandwi Jotono koyo Yapharma ni hingakai abo Kotor chungno akol phurmani o akolno chung phunuknani muchungo tei o akolno chung khlainani muchungo aun bagai a dino a salo chinorok kwbangma manwirok tubujaknai abo chini swijak aro list tongo a listo je manwirok rwnani bagai sajakmani aborok oro sokpainai aun bagai kwbangma borok a manwirokno tubui phaimani no nainani bo sepmannai tei painani bo sepmannai omo kaisa chini tongthokmani sal obo kaisa mela ahai banik ahai wngnai aun bagai ang o amchoini borokno bo tei chini joto Southern Baptist Association ni amchoini borokno tei o news no nai tongnai khnanai borok jotono ang kobongna muchungo a dino 8 tarik February salni Gourmani Stadium o phaiye chini o Yapharma Kotor third Yapharma Kotor manjak phainani bagi koyo jotona hambai।